Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasakit tinagam ni Malo. Idinaamuan na nga agkalay Santa Vanessa ken Gary. Imanugot mat dayto ing agbalain a maid of honor. Ngam saan ang nagparang iti simbaan. Tapno madadaal ti kasar. Ngam addamat dagos insukat daken kuana. Kalpasan ti kalaysa, naghanimon dagiti agasawa iti sabali a pagilyan. Kat idi nakasangpatdan kalpasan ti honeymoon, inawagan ni Malo ni Gary. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas anapaulwan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ang mat-mat-matan, nakmat-matan. Umay ka taginamtan. Kaya't ko taglamas iti ara. Nagpintas ti pamakina. Oh, masapul ka di pa'y ngiguyod ka. Tapno danggayan na nga uminom. Sige, danggayan ka. Kasta, kunadang amin. Ti kanumang pa ay iti awis ti babae. Kat makuna abakla. Ha? Apay ka din agbarbartek ka. Kaputaran bakak ti panagbalig iti plano. Anya ti planom? Saan ko nga ibagagari? Sekreto ko anday to'y. Apay nga awan pa ni Gary katrabiin. Awagam amam. Naka-off siguro ti cellphone na. Diyak kami maawagan. Apay ngay, napanan na ngay nga ta. Madandanagan akon. Apay apa ti cellphone na kat saan ang maawagan. Inak sa i-reporton iti pulis. Ma'am, sumagmamanulaang mat nga oras. Uray ko man o imawag. Taimbaga nang ada pakataktakan na. Iso saan pa'y ang makaawid. Saan nga ta kadwa na, jay may sa aninong yaw, map? Ay, wad gayam. Awagak man ni Ninong. Hello? Sino ka dito, Itoy? Hello, Ninong. Ah. Vanessa daytoy. Kaduam ka dita ni Gary. Saan, mate? Naggidan kami iti arimuan iti opisina. Takuna na nga agawid. Ngamawan pa'y nga aging gaita. Imbaga na pa'y amasapa asumangpan. Ay, sige ta, padasag nga awagan. Naka-off samon ti cellphone na. Itay pa'y ngamin ajak maawagan. Apay ngay. Padasag nga awagan amin agagayem. Kayan kaopisinaan mi. Sige man nga rod, Ninong. Jak amo ti contact numbers dagiti kakadwayo. Sige, ikagumaak abirukan no ayan na. Bye! Ni malot yan mo ngayon mawag itay kan kwa na. Sakta nagawid. At dalakit di iti ayan ni malo. Anda di bisita mi ti kastoy nga oras? Awan daw umayan sa bali dito yung apartment ko. Sino nga di tagtok-tok-tok? Bayam nga muna. Saan mata nakatrang ka? Saan ka diya nakatrangka? Nga, makita na nga inarakop ta dito yung sofa. Bayam day ta nga istorbo. Basta saan ko nga katanti pa nangarakop ko. Anyan dahi tayo tsura yo. Ay, agpado kan. Tabir-biru ko na ka ni Vanessa. Madanagan. Saan na makaid na? Saan pa yung mabalin nga gawid ti lover boy ko? May sakamot nga ampang. Bimal balasangan ka. Gari. Agbado kan. Intan. Agdandanagan ti asawam. Darasan. Ay, pasensya ka na. Yung nakainom ti asawam. Ay, apay ang nagbartak. Mansa dino ti nagbartakan na. Inawis na. Kahit saan na nakaliklik. Sige. Ina kong tarabiin. Umunag kayo pa'y aninong. Mangan kayo pa'y. Di ka pa'y nangan iti gasto yung oras. Rabiin. No siya nalpasa kon. Ala, umunag kayo. Tayo nakmatan. Agyamanak ninong. Ala, umay kan Gary, tamangantan. Mabisinak anang ururay kan ka.
No si katikas jay, anya ka di ti makunam. Kasjay nga, anya ti kayat mo asawan. Numala daw ti asawam asumangpet. Adi na pa ibaga ti papanan na. Ay, jaklam mo asawan. Itala siguro mat. Ang mga no adalaang ti awis adi na napaggudkudan. Imawag kumamot tapno saan nga agdandanag ti asawa ng agururay. Ay, dayta ti kamali na. Ay, talaga kang malay. Maasyanak pa'y kindi ka ni Ma'am Vanessa nga agdandanag. Bareng ano saanin ang maulit. Ay, nasingpot launay ni Ma'am Vanessa. Apay anaramid mo ti kasjay ti asawam. Amok nga dasabali ang marekriknam ko ni Malo. Agam nagkasar kayo ka ni Vanessa. Jak matan na pagkadkadan ti sulisog na. Idi pa ila ko manadlaw mong adarantanakan ka. Limiklik ka ko man. Saan matamaman ni Vanessa? Noan lakat mangidanon. Kaya't mo asawan. Pagrig punom idad ba? Lalaki ak, ninong. Ay, jak anugutan dahi ta kapanunutan. Sigurado, adan turum so aparikot iti masakbayan. Gapo iti kasta nga raramidam. Awan to ti parikot. Nagganas gayam, no duwa ti pagaw-awidam. Dahi ta ti kunam. Hangem, iti masakbayan. Adda madinga itden na. Sana pa'y makaumay dita apartment ita. Adda nagtulagan mi kini Vanessa apapanan mi ita. Amom ka di anak ka video tinaramid ta idi imay ka dito eh. No di ka umay. I-forward ko kini Vanessa dayjay a video. Anya? Oy, saan mo nga i-forward kan ko na? Madaksan ta adwa. Awan serbi kanyak tibiyag. Numapukaw ka itibiyag ko. Kasano? Agur-uray ni Vanessa. Awan bibiyang ko kini Vanessa. Matayak numabayag adi ka makita. Sige, umayak. Ngem mabiitak lain. Asino tinakasarita mi tayo iti telepono? Ni man Carmen? Kumusta kuman ni Vanessa? Ngam ni Carmen tinakasungbat. Napanan ka no ni Vanessa. Malaman ita ijay Pilipinas. Adda kanu napan na kinasarita a buyer. Agmaymay sa kanu anapan. Takanayon met amala daw ni Gary asumangpet ija mansyon. Taapay ka no amaladla daw. Nakunan ni Carmen, akas laad da madinga aramid ti manugang ta. Aniya. Ha! Saan nga kamkam maliday ta agari amang loko iti anak ko? Saan pa'y matkit di asigurado ah? Ha! Pagbabawian na, nulukwan na ti anak ko. Ma'am, makitam ka di dagijay doa magmagna? Daggari kan Malo. Mapanda iti may sa restaurant. Dayjay a nurse ti umuna apapanan ni sir? Sakbay nga agawaid? Saan kan ngagpadlaw? Mapana kon iti nagtulagan mo iti bayad ko. Adong amin tigatangan na iti basar. Sige ma'am, urayan kan iti lugan. Sige manong, kalpasan na. Agsarita kami pa iti bayar. Kat umayak ton dito eh. Agawid tayo kade, kalpasan na ma'am. Intayo pa iti sabali a negosyo. Inakkitaan. Noan yan ti mapaspasama ki Jay. Rumbang kumakaduan na kayo ni sir. Hanggang agpaspasyar asabali ti kadwana. Napanan ka din ni Vanessa. Napan kadag iti buyer iti basar, sir. Nagururay, di na ka nauray. Apay adi na kinuray. Amangan ka no ngamin no pumanaw di buyer, sir. Sayang ka no, tadakkel agat at di nakataya. Kasta ka di. Nabayag ka din na pimanaw? Nabayag mo't basit sir. Naliday mo't apimanaw, ta di na ka nauray, sir. At dala ngamin na panag. Importante ka di tinapanam, sir. Juan, importante. Mas importante ngam ni Ma'am Vanessa, sir. Ne. Apay akasta ti saludsod mo? Sorry, sir. O sige, panawan kan dito, sir. Apay adi na kinuray. Saan ka di nga alas 5 ti imbaga ti bayar? Namawan ka?
Sayang ti business no sa anak asumurot iti nagtulagan nga oras. Kasta ka di? Adda ngamin importante anapanak. Mas importante gayam ken kanimalu. Vanessa? Nakita kayo ang nagturong iti restaurant. Masiguradok anabsug ka pa'y. Tanapan kayo kat ngarod nangan. Ngam siyak, mabisinak ang nagas-asikaso iti negosyo. Panawan ka pa'y. Inakpay mangan. Sir, mabisin ni ma'am anapan nagtrabaho. Napanangan adi na kan inayaban. Kaduam ka di anapan itinapanan na. Uwan, sir. Duha kami ang nakakita kada kayo kani Ma'am Malaw anapan iti restaurant. Inakmutan iti kusina. Taagsango kami kani Ma'am Vanessa amangan. Impang, may ka dito'y apartment, lover boy. Uray sa anak nga ag-duty ita, nalakit adda ka kadwa. Mapanak iti opisina. Di magasaklaan, taday bagak. Importante ka di day tanga ibagam. Kunak nagmalam ka dito eh. Nakita na ta ni Vanessa ang nagkuyog. Idi napantay iti restaurant. Inapa na ka di? Saan? Ngayon madlaw ko ang nasaktan. Makarik na kadimat iti sakit, akas kanya. Anya ti kayat mo asawan? Inayat ka, Gary. Ngam isukit din ting kasar mo. Ang, no pa'y kasta? Uray duha kami itibiyag mo. Umanugotak. Kasta ti panagayat kuken ka. Apayakas dati inaramid mo. Imbag ta di na kainapat ti asawan. Nagkuyog kami lang kinimalo anapan nangan iti restaurant. Nakita na kami ni Vanessa. Sigurado nga ro da nagpungtod no kasta. Amo ka nasaktan. Ngam di naksinidir. Sana nagtagtagari. Di ka kadi makonsensya. Gaputan na singpet. Gundawaya mo. Amumat nga idi paylada mo. Addan panagayat ko kinimalo. Sana na yung kalintigan ngayong kasar mo ni Vanessa. Gaputabak na. Di mo nitulo ti relasyon nyo ko ni Malo. Ngam kayat naklata ni Malo. Nga ure addan asawak. Kasta nagiti makuna kabit. Ure amuda nga adda asawa ti lalaki. Patulan da. Banag asan arumbang. Jakmat kayat nga ibatan ni Malo, Ninong. Ang imusan nga rod arumbang. Laglagi pam. Addan tumadi nga ibunga na dayta. Nay, saan kamot ang makaid na, ma'am? Mabalin ka di amapan kay di apartment ni Malu, Manong. Ha? Anya nga iti aramidak ijay. Basta saan ka ngakpadlaw. No, da ijay ni Gary. Alaam ida iti ladawan. Maawatak ti kayat mo asawan, ma'am. Sige, alaak ida iti ladawan. Kidawa ka saan ka kumangagpadlaw. Masaksak ta naklauna yan iti mapaspasamak. Talaga nasakit dayta, ma'am. Gayem mo. Ang iso ti mang lukloko kan ka. Ay, anya nga iti aramidag no maalaak iti ladawan. Adda nga tamaduktalan ni Eddie, iti pangibabaunan ni Vanessa kankwana. Papagayam, di uniwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.